¿Qué onda? Hoy les quería enseñar cómo reparar un problema muy común en la Steam Deck, que es la Black Screen of Death. A mí me pasó hace creo que más de un año que me compré esta Steam Deck nuevecita. Y por conectarla a un cargador de Steren, de hecho, que es este de aquí. La conecté, estaba jugando normal y de repente, pum, como que vi que flasheó la pantalla. Se apagó, no volvió a prender. Yo pensé que ya estaba muerta la Steam Deck, pero viendo algunos videos en inglés y así pude repararla. Y pues les voy a enseñar así como unas reparaciones que pueden hacer ustedes. Voy a enseñarles primero las que no me funcionaron, simple y sencillamente porque he visto que a gente sí le ha funcionado y quisiera probar todas las posibles opciones para que no se queden sin probarlas todas. O sea, que sea definitivo que reparen este problema. Primero vamos a hacer el diagnóstico para ver si es verdaderamente la Black Screen of Death. Y ya al final pues les muestro qué fue lo que hice yo. Y pues cómo quedó, que pues ya ahorita ya prende. Bueno, ahorita no tiene pila, pero les prometo que sí prende. Entonces les quiero enseñar eso y así. Bueno, pues primero hay que hacer el diagnóstico. Lo que yo pensé primero cuando había pasado esto de la pantalla, yo supuse que lo que pasó es lo mismo que me había pasado una vez con un Xbox, que fue que cayó un rayo y tuvo una descarga de voltaje, se quemó toda lo que es la placa base del Xbox, un Xbox One viejo, y pensé que pues eso le había pasado al Steam Deck por conectarla a la batería, que se había quemado y había hecho un cortocircuito y había quemado todo, pues sí, lo que sería la placa del Steam Deck, y pensé que ya no iba a poder reparar eso, porque pues eso ya es un fallo de hardware que es un poquito más difícil de solucionar. Lo primero que vamos a hacer va a ser entrar a la BIOS. Yo sé que si tu pantalla no está funcionando ahorita, pues no sirve de nada que entres a la BIOS, porque pues no vas a ver nada. Pero esto se hace para drenar la batería. ¿Cómo se hace esto? Tienes, por ejemplo, aquí tienes tu Steam Deck. Asegúrate de que esté apagada. Para eso tienes que presionar el botón de encendido. Lo tienes que dejar presionado unos, ¿qué serán? 10, 15 segundos. No vas a escuchar nada si realmente pues es la Black Screen of Death. Simplemente sigue estos pasos. Una vez que hayas apagado tu Steam Deck, dejas presionado el botón de volumen hacia arriba, de acá, presionado, lo dejas presionado un rato y después presionas al mismo tiempo el botón de encendido. Sería así, y luego de acá, así, paz, lo dejas apretado un rato. Probablemente no escuches nada, no pasa nada, simplemente es algo que tienes que hacer antes, porque la pantalla de la BIOS no se apaga a menos que tú lo ordenes. Entonces, si dejas prendida la BIOS, va a ser más fácil que la Steam Deck se quede completamente sin batería, se drene por completo, y así nos ahorremos algún problema que haya con la batería. Entonces, eso es lo primero. Ahora ya, suponiendo que ya la dejaste así toda la noche, ahora lo que vas a hacer es cargarla. Cárgala con el cargador oficial, el que te venía cuando la compraste. Te lo recomiendo mucho porque por variaciones de voltaje, y te digo otra vez, por lo de la batería que me pasó a mí, pues no queremos que pues el problema se agrave o, ¿sabes?, que pase algo con la batería. Es por pura seguridad. Cárgala, déjala unas 4 horas cargando, y ahora sí, vamos a empezar otra vez a hacer el chequeo. Ahora sí, lo primero que hay que checar es este sonido. Voy a intentar reproducirlo aquí porque no lo pude encontrar en línea, porque es un sonido muy específico de la Steam Deck, que es el sonidito de encendido. No es de la pantalla de inicio, el de encendido, que es de aquí. Lo voy a intentar repetir. Si tu Steam Deck está haciendo ese sonido, vamos por buen camino. La otra cosa que hay que checar es la respuesta áptica de los trackpads. O sea, cuando tú le enciendes
o intentas encenderla y mueves un poquito lo que son los trackpads, estos de aquí, que son como el mousito este que tiene, si tú sientes algún tipo de feedback, también es una muy buena señal de que, bueno en el sentido de que no es un problema de hardware y probablemente lo que sí le haya pasado sea la Black Screen of Death, que no te preocupes, la vamos a arreglar. Ahora, siguiente paso. Para este paso vamos a tener que utilizar un dock, el dock para el Steam Deck, que pues no sé si haya uno oficial realmente, pero cualquier dock que te puedas conseguir en Amazon o por ahí puede funcionarte. Es muy importante que lo tengas porque es la única manera que vamos a tener para verificar pues que realmente sí esté funcionando, sí esté dando imagen la Steam Deck como tal, porque lo que pasa en estos casos es que no está detectando la pantalla. No significa que la tengas que cambiar. Yo pensé que ese iba a ser el siguiente paso, que iba a tener que cambiar la pantalla porque pues no la iba a detectar. Todavía no saltemos a conclusiones. Simplemente pues intenta conseguir tu dock. Yo tengo que es de la marca JSaux, supongo que se dice así, es este de aquí. Te digo, no tiene que ser caro. Ahorita te voy a poner en imagen algunos precios que encontré de algunos docks que tal vez te puedan funcionar. Ya que tengamos esto, pues vamos a conectar la Steam Deck a la pantalla. Vamos obviamente pues esto requiere que esté conectado con un cargador, y ya que tengamos eso, pues vamos a poder verificar si realmente tu Steam Deck está dando imagen. Ok, aquí más o menos les voy a enseñar lo que me pasó. Disclaimer, a mí sí me funciona el Steam Deck, pero es más o menos una representación que hice. Aquí les enseño que no muestra imagen en la pantalla, pues en la pantalla del Steam Deck, pero sí en la pantalla que conectamos. Muevo tantito la pantalla. Eso es muy importante para verificar que realmente la pantalla sí funciona, aunque no lo esté detectando lo que es la Steam Deck. O sea, aunque esté apagada, si ustedes pasan el dedo por la pantalla, pues van a verificar que sí funciona. Aquí les voy a enseñar que, por ejemplo, en mi caso lo que pasaba es que no detectaba la pantalla ya conectada. O sea, no podía yo subirle el brillo a la pantalla del Steam Deck y no podía hacer nada. Ahora, lo que tenemos que hacer es irnos directamente usando el Steam Deck como control. Vamos a configuraciones, nos vamos a sistema y vamos a ponerle en activar modo desarrollador, que es este de aquí. Nada más lo activamos y después pues nos vamos hasta abajo y va a salir esta opción de desarrollador. Ya que tengamos esto, ahorita les enseño bien qué es lo que tenemos que buscar. Ya que nos vamos hasta abajo en modos de desarrollador, tenemos que encontrar la opción que diga mostrar canales avanzados de actualización. La activamos, nos vamos otra vez para arriba hasta sistemas y ahí nos debería dar la opción de descargar nuevas actualizaciones. Primero tenemos que cambiar esta parte que se llama canal de actualización ISO a principal. Le damos hasta abajo, le ponemos principal, esa de ahí, y ya estando otra vez arriba, ahora sí nos va a dejar descargar nuevas actualizaciones de software. Las aplicamos y ya esperamos. Aquí en sistema también tenemos que checar que nuestra versión de la BIOS sea la F7A0121 por lo menos. Tiene que ser por lo menos la 21 o arriba de la 21. Ahora sí, ya que hicimos todo esto, lo único que falta hacer es apagar por completo la Steam Deck. Estando conectada al dock, presionan el botón de acá para forzar el apagado, que es, les digo otra vez, 10-15 segundos. La dejamos así un rato. Una vez que ya esté apagada, la desconectamos del dock y ahora sí la prendemos y debería funcionar. Nada más es cosa de picarle aquí. Se va a tardar un rato. ¡Pum!
encendida y ya funcionaría otra vez su Steam Deck. Hay una cosa más que pueden hacer si esto no les funcionó, que en mi caso creo que no funcionó porque esto es algo que yo hice antes, que fue restablecer la BIOS del Steam Deck por completo. Hay una página de Steam, de hecho, que viene con la BIOS. Tú la puedes descargar en una USB con un programa para instalar. Si has armado alguna vez una computadora, pues es muy similar a instalarle Windows a tu compu. Con esto y el dock, que también tiene puerto USB, por lo general todos tienen, descargas la BIOS del Steam Deck directamente de la página de Steam. Conectas tu Steam Deck desde la BIOS y tiene una opción para descargar la BIOS otra vez con tu memoria. Lo haces y debería funcionar. A mí les digo, no me funcionó, por eso no lo incluí en el video. Si quieren que lo incluya, se los puedo enseñar. Es un poquito más complejo, pero pues sí, puede que sea otra solución para ustedes. No es muy difícil, ya deberían de tener todo. Nada más les debería faltar la USB si ya tienen el dock. Y así, pues esto sería todo. Espero que les haya funcionado. Espero que su Steam Deck pues funcione y espero haberles ahorrado un dinerillo. Voy a poner el video original que yo usé para arreglar mi Steam Deck, que es un vato que las repara por dinero. O sea, él se compra Steam Decks rotas, las repara y las vende. Les voy a dejar ahí en la descripción del video y porfa, si les ayudé en algo, si les ahorré algo de dinero, que por lo menos ese vato sí lo hizo conmigo, pues porfa dejen su like, suscríbanse, comenten si quieren que les deje lo de la instalación de la BIOS. Y pues ya está, disfrútenla si les funcionó y gracias por ver el video. Bye.